Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Ҫӗр ҫинчи чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, кил-ҫурт тӑршшӗне, унӑн илемне упраса пыракан юратнӑ аннене, асаннене, кукамая Вӑрнар районӗнчи Туҫи Мӑрат ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫавалкасси ялӗнче пурӑнакан Нина Александровна Аврамовӑна 85-мӗш ҫуралнӑ кунпа мӗнпур кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫапла пуҫланать пирӗн пата килсе ҫитнӗ саламлӑ ҫыру. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 1937 ҫулта кун ҫути курнӑ. Ачалӑхӗ вӑрҫӑн йывӑр ҫулӗсенче иртнӗ. Ир ҫитӗнме тивнӗ вӑл вӑхӑтри ачасене. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗскер йывӑрлӑхран хӑраса тӑман. Нина Александровна тӗлӗнмелле ҫын, ҫирӗп, пултаруллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ. Мӑшӑрӗпе кӳршӗ ял каччипе Владимир Аврамовичпа паллашса ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ, икӗ ывӑл ача ҫуратса ӳстернӗ ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Паянхи кун та ырӑ канашпа пулӑшса пырать Нина Александровна ачисемпе мӑнукӗсене. Ӗмӗрӗпех тӑван Карл Маркс ячӗллӗ колхоз ферминче дояркӑра ӗҫленӗ. Тӑрӑшса чунне парса вӑй хунӑшӑн пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Вӑл хисеплӗ ӗҫ ветеранӗ. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра ҫуралнӑ кунпа, сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Япӑххи манӑҫа тухса кая юлтӑр. Малалла вара лайӑххипе кӑна савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Нумай ҫул пире савӑнтарса, тӗрек парса пурӑн. Эсӗ пур чух эпир чи телейлисем, чи вӑйлисем. Вӑхӑтра ҫитейменшӗн, санӑн чунна ыраттарнӑ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Тӑван кил вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Сывлӑху ҫирӗп, телейӳ тулли, вӑй-халу иксӗлми пултӑр. Эпир мухтанатпӑр, савӑнатпӑр эсӗ пурришӗн. Чунтан хисеплетпӗр сана юратнӑ ҫыннӑмӑр. Ӑшӑ салампа ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑ ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ. Пурнасчӗ упраса, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. 1 июля наши родители Роза Николаевна и Геннадий Павлович Раковы отмечают золотую свадьбу. Живут и работают они в городе Мариинский Посад. Очень творческие и активные люди. Несмотря на свой 76-летний возраст, папа до сих пор работает в школе искусств. 29 лет ведет народный хор чувашской песни в Мариинско-Посадском районном Доме культуры и туризма. Общий стаж работы 59 лет. Заслуженный работник культуры Чувашской Республики. Награжден памятной медалью в честь столетия Чувашской Республики. Мама работала учителем математики в общеобразовательной школе, методистом по воспитательной работе в районном отделе образования и молодежной политики. Почетный работник образования России и заслуженный работник образования Чувашской Республики. В годы работы в отделе образования Роза Николаевна создала районную детскую организацию «Сеспель», была инициатором создания республиканского движения юных космонавтов, а сейчас она возглавляет районное отделение общественной организации «Союз пенсионеров России». Они везде успевают, любят заниматься домашним хозяйством, делать заготовки, любят путешествовать, всегда вместе, всегда сообща. Награждены общественной медалью за любовь и верность. От наших родителей мы получили величайший дар – жизнь. Вырастили двух сыновей, помогли воспитать 5 внуков. Мы поздравляем наших родителей Розу Николаевну и Геннадия Павловича Раковых с золотым юбилеем. Милые наши, любимые, долгих лет счастья и радости, уютного дома и неугасаемой любви, здоровья. Пожалуйста, живите долго-долго. Сыновья Сергей и Миша и вся наша семья. Среди обычаев прекрасных мне вспомнить хочется один. Тот символ верности и счастья от юных. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Тӗнчере ҫӗр чунма вара.